Tsis ntshai thiab tus no. Pub kais. Pub kais. Yuav txawj cas yom. Ob niag kuv hais rau ib ntev no, ib niag ntev no, ib niag ntev no, nthe aub, nthe aub, nthe aub, nthe aub, nthe aub, nthe aub. Pub kais. Ub no nov ib teg nkig nkig os. Kub nti os. Xyuas, pub kais. Tshum ncaj xub pwg os. Tau li. Ua tsis tau li thiab no. Niag liab thiab niag kaus kaw rau ka. Tab rau liam ntawd tsam Li ko lawm. Li tiag mas. Tus nram ko txuas kub mas hum na. Yom, koj mas ntev yam tus koj mas txuas tau kub mas zoo na. Muaj nyiaj mus yuav ib txwm kub los rau txuas. Tsev ntau, tsev rau thiab, tsev rau thiab.